G'uiˬsha bon kaˇ te mehˍ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, yawˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ. Haiˬ ve awˬ yanˇ htaˇ peuˬ piˇ leh, haꞈ pehnˇ ve cawˬ la piˇ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lawˬ chehˇ. Yawˇ hui hk'a te tuˬ g'a maˇ cawˬ, yawˇ hui htaꞈ g'a piˇ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ oˬ, yawˇ k'ai kuiˬ lo nawˬ htawˇ k'ai sheˍ, yawˇ ve g'a htaꞈ te loˬ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, Hkriꞈ leh taˇ k'awꞈ te chehˇ. Nyi ma co ha awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon kaˇ te mehˍ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, yawˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ. Haiˬ ve awˬ yanˇ htaˇ peuˬ piˇ leh, haꞈ pehnˇ ve cawˬ la piˇ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lawˬ chehˇ. Yawˇ hui hk'a te tuˬ g'a maˇ cawˬ, yawˇ hui htaꞈ g'a piˇ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ oˬ tuˬ sheˍ, Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ oˬ, yawˇ k'ai kuiˬ lo nawˬ htawˇ k'ai sheˍ, yawˇ ve g'a htaꞈ te loˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ kuiˬ chehˇ leh laˬ g'a ve laˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Caˇ laˇ e maˆ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, mui htuiˍ hk'aw nyi leh teˇ geh G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ maˇ yuˬ daꞈ ce htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh chiˇ mvuh kuiˬ chiˇ mvuh cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ a hk'e le te guiˇ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpawnˬ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ-aw le. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ chi teˇ yanˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui chi ngaˬ hui k'oˆ a ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ te k'o, mawꞈ k'aw ceh ngaˬ hui k'oˆ guiˇ chehˇ ve a shuˍ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve, choˇ kaꞈ gaˬ k'o hpaˆ daꞈ ve maˇ cawˬ ve, choˇ kaꞈ k'o ha lehˬ pyawˬ jaˇ ve k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ suh te laˇ k'o k'awꞈ kawˆ ve chi maˇ k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve shaˍ ve awˬ le. Guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ ve tehꞈ awˬ hkawˇ kaˇ ve mui htuiˉ hk'aw ceh mawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ moˍ shawˍ leh kaˇ ciˇ ve leh kaˇ ngaˬ ve leh kaˇ g'aꞈ ve leh guiˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ lawn kaˇ laˇ leh awˬ lawn mawˬ laˇ ve pa taw leh, oˇ guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law vaˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, oˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ law le k'oˆ leh, awˬ lawn oˇ ve a shiˍ ve pa taw, oˇ kaˬ lo yawˇ hui maˇ gaˬ maˇ hpehˇ k'ai leh guiˇ ve, hk'aˬ ma haˍ gaˬ k'ai leh guiˇ ve g'a mawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, guiˇ kuiˬ awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ g'a shu a ve kaꞈ cawˬ ve k'o, ca guiˇ leh le yawˇ uˍ baˍ tiꞈ teˇ g'uiˬ hpehꞈ leh ca suh ve hk'e cawˬ ve naˉ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui chaw yaˇ chi oˇ hk'e le ve chi ngaˬ hui mawˬ ve, mawˬ a laˇ law k'o hk'e leh awˬ hkawˇ kaˇ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui a g'aꞈ yuˬ k'ai leh hk'a gaˬ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'o daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ leh, k'awꞈ suh laˇ ve coˇ kaˬ lo g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ haˍ leh maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ ve maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o le, mehˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o, te ma le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ma chaw yaˇ hk'e le ceh ve ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui shuˍ ve k'o, bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o, mehˆ g'uiˬ kaꞈ sho-eˬ k'ai ve le. Mehˆ kaꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o, hto nyi ma nuˇ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o, po htoˇ bon lawˬ ve, Liꞈ hpu a g'aw ve dawˇ nyi ve cawˬ heˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ paˆ k'awꞈ tawˆ-e la k'o, yaꞈ shawˉ htaˇ bon maˇ lawˬ-e htaˇ laˬ ve a maˇ piˍ maˇ pa k'awꞈ k'oꞈ-e ve le. Mawˇ yehˬ miˉ hk'aw k'ehˆ teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'awˆ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha meh uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te chehˇ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui chi mawꞈ k'aw ceh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh ceh k'oˆ guiˇ leh te guiˇ chehˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve chaw yaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve maˇ heˆ kaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te yawˆ yan cawˇ le? Hk'aˬ hk'e te yawˆ yan g'a tuˬ le G'uiˬsha? Ngaˬ hui awˬ ha teˇ g'uiˬ ca nyi kaꞈ mawˬ le. Awˬ ha teˇ g'uiˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, caˇ hpawˇ lonˉ te ve, hpu cawˬ paˍ te ve, hkawˇ poˬ lonˉ te ve, chaw dawˆ pehˍ jaˇ ve te ve, oˇ hk'e le ve chaw gaˬ laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ k'ai kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Po htoˇ nyi ma chaw yaˇ awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e le ve awˬ paˇ awˬ k'ai laˇ k'o, kawˆ ve le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi ma haˉ haˉ k'ai ve. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ a law k'o hk'e leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Htaiˇ jawˇmawˇ cawˬ ve pa taw leh, Htaiˇ jawˇmawˇ laˬ laˇ k'o, Htaiˇ jawˇmawˇ te toˇ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chaw hk'a dehꞈ peu laˇ leh, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le tawˇ yaw hpehꞈ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma yaw tcuh tuˬ le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh teh-oˬ ve le. Awˬ leuˉ kaꞈ k'oˆ k'ai maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ heˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Maˇ k'oˆ tcuh tcuh ve teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ law hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, mvuhˇmiˬ nyi a shaˉ paˍ nyiˉ a ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ leh maˇ k'oˆ tcuh tcuh ca tu k'oˆ la law k'o, a shu ve hk'aˆ yaˇ le hk'e awˬ laˬ ve. Hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ hk'aˆ sheh a shu le hk'e awˬ laˬ ve. Hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ hk'a oˉ lawˬ hoˉ a shu le hk'e awˬ laˬ ve. Hk'aˆ sheh ve teˇ hk'aˆ, hk'aˆ ve teˇ hk'aˆ hk'a oˉ lawˬ hoˉ ve teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˆ yaˇ yawˇ maˇ nyiˉ a leh, jawˇmawˇ laˬ leh yawˇ tawˇ ca tu yaw e law k'o, yawˇ maˇ shu maˇ yaw tcuh tcuh yawˇ tawˇ ca tu yaw keu leh, pa haˉ ca tawˆ la laˇ k'o, hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ vuiˬ g'a yuˬ k'oˆ leh chi hk'e te nyiˉ a laˇ ve le. Chi hk'e pa taw leh, jawˇmawˇ laˬ laˇ k'o, nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh, yawˇ kaꞈ tawˇ yaw, yawˇ law k'o kaꞈ yaw tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh gu leh g'a yaw ve k'o, jawˇmawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve le. Jawˇmawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan ve k'o, oˇ ve teˇ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi chaw yaˇ nyiˉ a leh kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ nyiˉ leh kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yawˆ yan g'a tuˬ le? Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yawˆ yan g'a tuˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, a shu le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ laˬ laˇ leh chaw chi ma ma yawˆ yan laˇ k'o, chaw oˇ ve hpaˇ a shu le, chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ shiˍ ve. Jawˇmawˇ laˬ ve k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ oˇ ve chaw chi jawˇmawˇ mehˍ tehꞈ yawˇ shiˍ leh, nyi ma nehˬ leh taˍ leh jawˇmawˇ ve yawˆ yan leh taˍ uiˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shiˍ laˇ law k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yawˆ yan ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ mvuhˇ naw ma teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ ve k'o, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ yawˇ hawˉ chehˇ ve, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha hk'oˆ uiˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e law k'o nawˬ ngaˬ hui ma chaw yaˇ chi G'uiˬsha yawˇ hpanˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha kanˇ paˆ chi taw taw uiˍ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw yawˆ yan ve k'oˆ ve chi tawˆ la laˇ ve k'o, shu nyiˉ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve k'o, mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha yoˬ ceh k'oˆ peuˬ aˉ k'o, pehˇ ve, baˬ ve a yawˇ maˇ te-o. G'uiˬsha k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ ve le. G'uiˬsha oˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ kehˬ ve le. G'uiˬsha oˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh kawˆ tuˬ uiˍ ve le. G'uiˬsha oˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh haꞈ lu diˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pehˆ liꞈ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e ceh te baˬ chehˇ ve, chi hk'e ceh te teh chehˇ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˆ yan ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yawˆ yan g'a tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha oˇ ve chi a shu le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ loˆ a tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha le, teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a laˇ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ ve le. Htoꞈ ma kaꞈ te maˇ haˆ, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o kawˆ ve le. Chaw suh kuiˬ awˬ k'ai k'o kawˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a caˇ la ve htaꞈ kawˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ naˬ la ve htaꞈ kawˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ suh la ve htaꞈ kawˆ ve, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan hkawˇ maˇ shiˍ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ loˍ ve. Hk'e law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan g'a tuˬ ve chaw, G'uiˬsha chi a shu le, aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve le, kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e taw taw cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ-oˬ laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui yawˆ yan gaˇ lawꞈ lawꞈ-e ngaˬ hui na g'a-oˬ laˇ? G'uiˬsha ve awˬ lawn awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh, g'aꞈ nyi leh, le, mehˆ shiˍ mawˬ ha laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yawˆ yan k'ai ve, ngaˬ hui taˍ uiˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha uiˍ jaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'o hk'e leh G'uiˬsha chi chiˇ mvuh cawˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi yawˆ yan cawˇ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˆ yan ve k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, maˇ cawˬ sheˍ. Cawˬ k'oˆ kaꞈ i jaˇ le. A ma pa taw leh le, ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a leh le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ daꞈ ve le. รู้ le, G'uiˬsha รู้ ceh hpehꞈ ve, รู้จัก k'oˆ ve maˇ hpehꞈ ve naˉ. Shiˍ ve ceh hpehꞈ ve, meuˆ daꞈ shiˍ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˆ yan g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi a shu le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui kawˆ leh yawˆ yan ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ loꞈ e tuˬ, hpfuhˆ nyi tuˬ, g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ maˇ yuˬ yuˬ taˇ te baˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh ngaˬ hui maˇ yawˆ yan la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ lu deˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yawˆ yan g'a tuˬ le. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ daꞈ leh yawˆ yan g'a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui yawˆ yan g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ ma ma awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon hk'aˬ ma ma cawˬ ve le k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ hpehꞈ haˍ jaˇ chehˇ htaˇ, nawˬ loˍ jaˇ chehˇ htaˇ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hpu oˇ ve shu teˇ g'aˇ g'aˇ chiˇ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, peꞈ laˇ ve ga laˇ ve k'oˆ law, nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Oˇ htawˇ, ca k'oˆ maˇ g'a-oˬ le, ca te maˇ laˬ-oˬ. Hkui tcuhˉ tehꞈ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ kaꞈ maˇ heˆ hk'aˬ hk'e, maˇ heˆ pfuhˇ toˇ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ hk'aˬ hk'e, maˇ heˆ k'ai ve le. Awˬ lawn k'o hk'e nawˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ga laˇ ve pa taw leh, yawˇ chi nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ shehˍ hpaˇ hk'e le k'ai ve. Nawˬ maˇ heˆ law hk'e k'o lehˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ oˇ hk'e maˇ te ga laˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh nawˬ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve, peuˇ awˬ bon cawˬ jaˇ chaw teˇ g'aˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ chi hk'e te ve cawˬ ve le, chi hk'e k'ai ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve naˉ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan g'a tuˬ chi, G'uiˬsha a shu le ceh ngaˬ hui shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw awˬ bon cawˬ jaˇ ve, awˬ bon piˇ laˇ jaˇ ve, awˬ bon piˇ laˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ loˍ ve. Chi ve htaꞈ na g'a law law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve chi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˆ yan ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, jawˇmawˇ htaꞈ yawˆ yan ve maˇ k'oˆ, chaw uiˍ htaꞈ yawˆ yan ve maˇ k'oˆ, yawˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ leh maˇ yawˆ yan k'o kawˆ leh, maˇ yawˆ yan k'o chi hk'e hk'e leh tehꞈ te leh nyiˉ a ve pa taw, kanˇ paˆ nyiˉ a ve pa taw leh yawˆ yan ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw yawˆ yan ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma hk'aw nyi hk'aˇ suh leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ laˇ k'o, jawˇmawˇ hk'e ve kanˇ paˆ cawˬ ve chi hk'e le ve chaw nyi ma hk'aw shu yawˆ yan ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh nyiˉ a ve pa taw yawˆ yan ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ leh nyiˉ a ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e cawˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a suh cawˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve htaꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon hkanˍ suh tcuh laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ shaˍ bai shaˍ bai hpehˇ laˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ lo awˬ bon hk'aˬ ma ma cawˬ ve le k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ suh sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve ngaˬ huiˉ ma maˇ gaˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ hkanˍ laˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na maˇ g'a sheˍ k'o, maˇ g'a lehꞈ nyi sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Nyi ma hk'aw ceh dawˇ g'a ve, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ceh shiˍ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ประสบการณ์ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpfuhˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve chi haꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve tiˉ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ tiˉ tiˉ yoˬ. Shu teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Nawˬ g'a caˇ chehˇ ve, nawˬ cawˬ chehˇ ve, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve chi nawˬ cheuˬ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi leh ngaˬ huiˉ ma hk'e le ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw piˇ laˇ tuˬ ve chi keunˍ ve chaw laˇ k'oˆ ve, ngaˬ huiˉ ma chi keunˍ ve chaw laˇ k'oˆ ve, ngaˬ huiˉ ma keunˍ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ tehˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ laˇ meuˇ hk'e le te baˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh cawˇ sheˍ ve chaw k'oˆ ma nawˬ ve chaw yaˇ ceuˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha kawˆ cawˇ yawˆ yan cawˇ kaꞈ maˇ yawˆ yan ve le. Chi hk'e ceh ceh ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ hk'awˇ duˬ hk'awꞈ laˇ duˬ hk'awꞈ laˇ meuˇ baˬ te tuˉ baˬ laˇ cawˇ ve ngaˬ huiˉ ma le chaw yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi haꞈ ve htaꞈ pa taw leh tuˉ baˬ ve taˇ k'oˆ, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ hkanˍ suh tcuh laˇ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh ve ngaˬ huiˉ ma dawˇ nawˇ leh, chi hk'e ceh ceh ve ngaˬ huiˉ ma dawˇ g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˆ yan g'a tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ a shu le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve tawˆ la ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to meh G'uiˬsha yawˆ yan chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ pon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te, venˇbaˆ htaꞈ veuˇ veuˇ hpaw e ve, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te, venˇbaˆ htaꞈ veuˇ veuˇ hpaw e ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh venˇbaˆ te chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve k'oˆ leh maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ sheˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le mawˬ ve shiˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ mawˬ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi leh shu maˇ mawˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ te ve le. Shu mawˬ laˇ k'o, a shu mawˬ laˇ chi te g'aˇ hpehꞈ. Shu maˇ mawˬ laˇ k'o, oˇ, heh puiˉ heh ca k'ai leh shu heh hkuˇ heh g'a ca k'ai leh, shu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ti a ve, shu awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ caˇ maˇ haˉ haˉ hk'a dehꞈ shoˆ nyi chehˇ ve le, htawˇ nyi chehˇ ve hk'a dehꞈ uiˍ laˇ daꞈ la laˇ meh la laˇ hk'a dehꞈ caˇ dawˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ca k'ai cawˇ e leh chaw paˇ awˬ paˇ nyi shehˍ hpaˇ kaꞈ a chehˇ mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'ai le, gawˬ shaˉ kuiˬ laˇ ve le. Nawˬ caˇ sheˍ ve, shu awˬ shehˍ hpaˇ k'o ti a paˍ k'o caˇ maˇ haˉ haˉ te leh teh sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi shaˉ g'uiˬ laˇ leh, nawˬ aˉ hk'aw teh leh nawˬ caˇ sheˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ sheˍ law k'o, shu mawˬ a kuiˬ teˇ ceuˬ shu maˇ mawˬ a kuiˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw law k'o, venˇbaˆ htaꞈ veuˇ veuˇ jiˆ hpaw e ve, venˇbaˆ htaꞈ veuˇ veuˇ jiˆ hpaw e ve, venˇbaˆ htaꞈ maˇ jiˆ hpaw e leh venˇbaˆ te ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ a shaꞈ maˇ la peuˬ ve pa taw, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shaꞈ maˇ la ve pa taw, nawˬ maꞈ taˇ bawˆ la jaw, nawˬ hk'e leh hawˉ yehˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ loˬ, ngaˬ hui bawˆ a k'oˆ leh, maꞈ bawˆ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ leh yehˬ hk'oˆ taˆ e leh, ca nyi guiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ miˇ ma Iˉkaˇ hehˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ laˇ ve le. Oˇ, yaˇ miˇ ma cuˇ ve chi, yawˇ miˇ ma kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve law tehꞈ yawˇ nyi mawˬ laˇ ve. Chi hk'e pa taw leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve Uˇliˇyaꞈ miˇ ma yawˇ haˉ chaw te ve yoˬ. Yawˇ haˉ chaw te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yaˇ hu laˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ shi pfuhˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ chi awˬ ka tiꞈ yeˬ leh, jawˇmawˇ htaꞈ yawˆ yan ve, taˍ uiˍ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh, lehˬ yawˇ te yawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, meuˇ oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ ve yawˇ awˬ hk'aˇ gu leh tiˇ pehˍ piˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ tuˬ ve hkawꞈ kanˇ paˆ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hawˉ chehˇ tuˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ chi hk'e te yehˇ laˇ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ ve laˇ. Miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ ve kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ leh nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ tuˬ heuˆ gaˇ sheˍ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ chi hk'e te laˇ ve le. Ngaˬ nawˬ awˬ bon chi ma ma piˇ laˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e ce ga laˇ leh chi hk'e ce te laˇ-oˬ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ shaˉ maˇ naꞈ te leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ chi hk'e k'awꞈ te sheˍ law le tehꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Naˍtanˍ cuˇ leh jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ te ve chi G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, G'uiˬsha maˇ yawˆ yan ve k'o, maˇ kawˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˆ yan leh kawˆ ve chaw k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ te. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ te. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve pa taw leh le, chi beuꞈ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ guiˇ ve k'oˆ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la-o leh mehˍ le. Ponˬ laˬ htaˇ oˇ htaˇ hk'e law k'o, jawˇmawˇ aꞈ k'oˆ ve, naˬ mvuhˇ naˬ taweh tawˇ kaꞈ yaw tawˆ maˇ hpehꞈ ve k'o, leh k'awˇ co k'awˇ taiˍ dawˆ pehˍ la ve, jawˇmawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve k'oˆ k'o dawˆ pehˍ la ve k'o, jawˇmawˇ cawˬ mvuhˇmiˬ law k'o le. Ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve yoˬ k'oˆ chehˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, taˇ heꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shaˉ yaw ve G'uiˬsha naˍ taw-e k'oˆ guiˇ chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˍ taw-e k'oˆ guiˇ chehˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te guiˇ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha yawˆ yan ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha naˍ mvuhˇ naˍ taw-e ngaˬ hui maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha naˍ mvuhˇ naˍ taw-e ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te guiˇ chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ mehˍ. Chaw chawˇ chaw paˆ baˇ guiˇ g'uiˬ guiˇ k'oˆ guiˇ ve teˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gaˬ laˇ k'o chi hk'e te tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi hk'e taˍ uiˍ cawˇ ve, yawˆ yan cawˇ ve le. Awˬ meh ceh kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e law k'o k'oˆ maˇ haˉ ve, G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ maˇ haˉ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, Yaˍhoˍvaˍ le, Yaˍhoˍvaˍ chi hk'e ceh te kuˬ a ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ a maˇ haˉ ve kawˆ jaˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha piˇ a ve awˬ meh oˇ ve ceh k'oˆ leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ kaꞈ k'oˆ a maˇ haˉ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ chi hk'e ceh ceh cawˬ ve tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi le, meuˇ g'uiˬ hk'oˆ tehꞈ ve k'o k'oˆ guiˇ tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi g'uiˬ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh, awˬ meh hk'e le ceh ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ na maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha na g'a leh G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a sheˍ law k'o, G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw chi venˇbaˆ vuiˇ vuiˇ hpaw ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha paˇ lo chehˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha k'o venˇbaˆ maˇ nyi. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, awˬ g'euˆ mehˇ ve le, G'uiˬsha maˇ nyi k'oˆ ve. Venˇbaˆ chi awˬ hk'e ceh ceh hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e ceh hpehꞈ ve, chaꞈ naˍ lawꞈ lawꞈ chaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ k'o chi hk'e k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon chaꞈ tuˬ hpehꞈ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ pon haꞈ shaˉ tuˬ hk'e le k'ai ve le. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ k'o, puiˉ g'aˇ hteꞈ te ve, G'uiˬsha te k'oˆ ve awˬ ceuˬ k'o hk'e le maˇ heˆ pa te ve le. Oˇ ve laˬ kaꞈ maˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw yoˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te. G'uiˬsha ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ k'oˆ guiˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ te guiˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ chaꞈ naˍ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ chaꞈ naˍ ve chaw hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ kehˉ G'uiˬsha taˍ uiˍ ve, chaw yaˇ kehˉ G'uiˬsha taˍ uiˍ ve, maˇ heˆ k'oˆ law k'o kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ kawˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha kawˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ chehˇ a le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Venˇbaˆ tehꞈ shiˍ ve k'o, Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve, venˇbaˆ tehꞈ shaˍ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A ma kehˬ chi beuꞈ awˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ le chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chi hk'e te hpanˍ ve maˇ heˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh ve maˇ heˆ ve. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ te leh hk'awˇ caˇ te caˇ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi beuꞈ awˬ hk'e leh a shu a chi hk'e te ve teˇ yuˬ maˇ g'a k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te caˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yawˆ yan ve maˇ heˆ k'o, maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ ve mawˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ chehˇ ve teˇ geh k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ k'o, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ, chi G'uiˬsha maˇ cawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e tawˆ la ve, oˇ ve haꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chaw yaˇ ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ leh, le, maˇ g'a te piˇ a k'o, maˇ g'a k'oˆ piˇ a k'o, maˇ cawˇ ve shaˍ ve k'o, hk'e kaꞈ awˬ paˇ maˇ chehˇ a piˇ k'o, chi hk'e ve a pa taw leh oˇ hk'e ve a pa taw leh chi hk'e awˬ bon g'a leh oˇ hk'e awˬ bon cawˬ leh k'oˆ leh chi hk'e te chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi a pa taw G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ kehˉ G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ cawˇ ve k'o maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le ve chaw law k'o hk'e leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw nawˬ awˬ pon awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ cawˇ ve k'o, nawˬ ve maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ cawˇ ve, jawˇmawˇ htaꞈ taˇ ve k'oˆ law k'o, maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ k'ai leh jawˇmawˇ htaꞈ taˇ maˇ hpehꞈ le. Jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, po htoˇ nawˬ ngaˬ jawˇmawˇ te kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ chi hk'e te laˇ ve law vaˬ k'oˆ k'o, paˍ haˉ chi viˉ baiˬ la ve le, dawˆ pehˍ baiˬ la ve. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui yawˆ yan cawˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yawˆ yan chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha g'uˇ suhˉ piˇ ve k'o, chi shu ca te mehˆ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te pa taw ngaˬ g'uˇ suhˉ vaˇ shaˍ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ kawˆ jaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ chehˇ ve k'o, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ maˇ g'a leh ngaˬ hui g'awˬ tiˍ chehˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ law k'o, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ vuiˬ teh ve, jeˬ teh ve, jeˬ chiˇ jeˬ cha leh vuiˬ teh ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ law k'o, po htoˇ le, neˇ oˇ ve yuˬ tawˆ kaꞈ haˍ ve, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ G'uiˬsha k'awꞈ taˇ ve k'oˆ law k'o, po htoˇ sheˉ lai ve, yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˇ baˬ ve k'oˆ law k'o, po htoˇ hk'aˬ ma kaꞈ k'ai ve nawˬ maˇ sheˍ shawˍ a lo nyi k'o, nawˬ G'uiˬsha taˇ piˇ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve leh nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ to yehˇ ve chi hk'aˬ ve ciˉ maˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha piˇ a ve mawˇ, nawˬ awˬ to hk'aˇ nawˬ awˬ to vuiˬ heuˆ a ve hk'aˬ ve ciˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw yoˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'uˇ suhˉ piˇ ve, daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve mehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw mehˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, oˇ kanˉ cawˬ ve k'oˆ law k'o, baˬ haˉ leh kanˉ k'ai ve, chi ve a yeˇ maˇ te. Chi ve chi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to awˬ pon ceh yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ maˇ te, venˇbaˆ paˇ maˇ chehˇ, venˇbaˆ chaꞈ naˍ ve G'uiˬsha hk'e le, G'uiˬsha naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ k'oˆ geuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve awˬ ceuˬ leh, le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ piˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ceh kaꞈ mawˬ ve le, nyi a nyi ceh kaꞈ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve laˇ maˇ heˆ ve laˇ k'oˆ ve chi k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ ngaˬ juˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi teˇ hkui hk'e nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ meh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ awˬ lawn laˇ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma g'a ve leh, aˬ htoꞈ ma te leh ca kawˆ leh yawˆ yan tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpeuꞈ g'aw nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ shiˉ awˬ ka G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui kawˆ leh yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a tuˬ ve ngaˬ hui a yeˇ hk'e naˉ maˇ teh. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca g'aꞈ ca leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve, G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve hk'e le ngaˬ hui te nyi mawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'e le te nyi mawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui g'a maˇ ca leh, G'uiˬsha yawˆ yan leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui maˇ ca leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to puiˉ ve chi ve te g'a ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh g'aꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ha k'aˉ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ suhˉ jeˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ 10 ceuˬ hk'a gaˬ te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh le awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ga piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e le ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ leh, ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ca g'a ve ceh ngaˬ huiˉ ma heuˆ gaˇ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ leh cheuˬ leh te g'a ve hk'e le, ngaˬ hui te chehˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ hui kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve lehˬ i jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ yawˆ yan ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ leh nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yawˆ yan leh, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ yaꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˆ la leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.